Aruba, feliz nochi. Bon bini na nos prome edicion di Magia di Pasco. Anochi nos ta bibo y directo. E momento a yega cu tur hende tabata spera pa asina aki disfruta di bo programa preferi. E temporada ta cuminsa y anochi nos ta aki na Hyatt Place pa asina aki trece pa bo nos prome edicion. Un team grandi di Telearuba a prepara otro temporada di Magia di Pasco pa abo por disfruta di dje, no solamente nos hendenan na Aruba, Boneiro, Corsou y Hulanda. Pa nos ta mas cu un placer di awe nochi di por ta kinan gradiciendo Tata Todopoderoso pa e salud y duna nos un otro oportunidad di por deleita bo full un temporada cu Magia di Pasco. Y awe, aki na Hyatt Place, completamente yen di hende, tanto di Telearuba, di Hyatt, invitadonan, fanaticonan di Magia di Pasco, cu awe nochi ta kinan, m'a wak un par di nan, cu aki rato nos ta entrevista nan tambe, cu ta aki na Hyatt Place. Pero nos no por cuminsa e show sin yama bonochi na e beyesa di e programa aki cu ta Xiomara Everon. Mi kier a pidi un fuerte aplauso pa Xiomara cu un aña mas ta acompaña mi den Magia di Pasco durante e temporada dushi aki di fin di aña. Xiomara, bonochi. Un feliz anochi, Ivo. Un feliz anochi na cada un di bosonan cu awe nochi a spera pa Magia di Pasco ta acompaña nos. Hopi, hopi danki. Esnan manera bo a menciona, Ivo, e publico cu ta cu nos awe nochi. Tur esnan ku uno por portá na e momentonan aki, sea ta na Aruba, Bonaire, Kòrsou, bo ta siguiendo nos, hopi hopi danki, nos asina agradesido ku abo tambe ta huntu ku nos. E manera bo menshoná na Hyatt Place, un lugá asina bunita, cozy, kaminda ku abo tambe por disfrutá di tur lokual ku ta benefisionan ora bo keda kinan, si bo kier un mini vakansi, un vakansi di largo, pero tambe pa nos bishitantenan. Mas aki rato nos ta bai ta kombersá tambe ku representante di Hyatt Place, Sigleen, kende ta bai ta hunto ku nos pa konta nos un poko mas di tur lokual ku nos por hasi akinan na Hyatt Place. Pero awenochi nos team Ivo manera nos a bin ta anunsiá i den bo propio programa nos a anunsiá tambe, nos tin hopi ku na nobo e aña aki un bes mas. Sí, no ta nos so, nos tin karakternan ku ta kompañá nos den e programa i promé ku nos kuminsá ofisial nos ke introdusí nan na abo televidente pa asina ki bo sa kiko ta bai pasa. Mi kier a pidi un fuerte aplauso na Elf ku ta huntu ku nos awenochi. Dam un aplauso fuerte na nos Elf. Bon bini! Welkom Elf, welkom. Por cierto, Elf tin noticia pa tur nos televidentenan pasobra tin un seccion masha interesante mes ku Elf ta bai dirigi den Magia. Elf, welkom, saluda Aruba, Kòrsou, Boneiru tur hende. Felis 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 anochi Ivo, felis anochi Xiomara, felis anochi Aruba completo, Boneiru, Kòrsou, Hulanda, mundo. Bon bini na Magia di Pasco, pa mi ta un placer di ta hunto cu boso awe. Manera cu bo caba di menciona Ivo, nos tin un seccion nobo e aña aki cu ta yama e Jingle Bell Show. Anto nos ta bay hunga un par di wega navideño caminda cu den e temporada aki di Pasco, Bo ta hunto ku bo famia, bo sernan kerí, bo por hunga un par di wega masha dushi mes na bo kas hunto ku nan. Anto den e sekshon aki di Jingle Bell Show nos lo mustra esaki. Anto ki dia e sekshon ta pasa den Magia pa e televidentenan ta pendiente? Ta kuminsá djabièrnè awor, djabièrnè dia tres, nos ta skip un siman, ke men dia Djeshete nos ta e bek, djeshete, dia promé di desèmber i pa nos klausurá dia djesinku di desèmber, oke? Ma komprendé Elf ku bo ta bai ta riba kaya tambe? Korekto, nos ta bai tin un otro sekshon ku yama Elf riba kaya, kaminda ku nos ta bai chèk kon ta ku e sintonia, no sintonia so, pero kon ta ku e konosementu di nos hendenan di e temporada di Pasku, pasobra ta un temporada, banda di ku ta un temporada di famia, ta un temporada religioso tambe, nos ta bai puntra nan kon kon pa nos chèk nan konosementu. Mas o menos. Fantástiko. Shon, un aplauso pa Elfie su sekshon de magia. Xiomara, mi ta laga bo introdusí e siguiente karakter ku ta bin para banda di bo. Esaki ta unu masha konosí mes, ku por sierto e último temporada kinan el a anunsiá tambe riba su Facebook page sobre el a prepará pa e temporada aki ku ta Mama Claus, kual el a bolbe duna mi di konosé ku e aña aki Ivo ta di dje. Ok, Mama Claus, un aplauso pa Mama Claus. Ban di Xiomara, Mama Claus, dal bai, ke entrevista. Mama Claus e aña aki un bes mas abo tambe ku Santa Claus ta bai ta hopi aktivo i e aña aki nos ta bai ta bishitando hopi hende, inkluyendo boso dos ku hopi regalo. Sigur ku si, promé bonochi Xiomara, lovely. I love I love everything about you. I Ivo. Asina leuk pa wak. Ora mi kasá a bisa, Ey, mi ta kla pa bai Aruba, mi di, Mi ta bai ku bo. Pero e aña aki mi no a haya neusje neusje, sí, pero no ta nada. Ay no. Bèrdat, aña pasá, sí, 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 sí. No enkurash'é, pues e ta bin pa neusje. Echt waar? A ki rato, ki rato, ki rato nos ta hasié. Dus mi ta hopi felis pa ta na Aruba atrobe i nos ta bai hasi un par di kos di bondat, di ègt di kurason, pasobra Pasko ta e Bunita momento pa mustra extra amor. Y asina ey nos ta bay ta haciendo hopi famia feliz. Sigur cu si. Nos ta cla p'e dus gewoon ya. Neusje ta bien dice aki. Neusje ta bien dice aki. Aruba a yega e momento paso esaki ta e personahe principal y p'esey mes mi kier un aplauso pero hopi mas grandi pa nos yam'e bon bini paso Santa Claus tambe ta huntu ku nos. Dame aplauso fuerte pa Santa Claus. Santa, awe nochi, manera un tradishon pa hopi aña kaba ta kompañando nos. Nos a hinka diferente otro personahe, Mama Claus, Elf, pero e prinsipal, Santa Claus ta huntu ku nos awe pa saludá tur hende. Santa. Aha, bon nochi, bon nochi televidente di Telearuba y Un aña mas, danki Dios, danki todo grandi cu nos tur ta akinan presente un aña mas y mi ta desea todo tur hende exito den programa e aña aki, sigur sigur nos ta bay tin hopi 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 espacionan, nos ta bay haci eventonan di bondad, nos ta bay ta entregando premionan na diferente lugar, nos ta bay tabata bezig constantemente y mi tin un saludo especialmente pa Noah y Nalia cu nan ta vakantie na Aruba for di New York, dus nan ta welkom na Aruba. Un abraso grandi pa nan. Danki Santa. E saco di regalo Santa? E saco di regalo ta den mi leif riba dak. Alright, ok. Aplauso pa Santa cu ta hunto cu nos durante full e temporada. Un personahe of e personahe principal pa e temporada aki di Magia di Pasco ta Santa Claus. Nos a añadi Mama Claus y Un personahe elf ku ta bai ta masha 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 great. Bo ta bai wak e hopi den magia di Pasco den nos sekshonnan. Nos ta super kontento, di bèrdat nos ta emoshoná. Ronda puntra mi awor, i kon bo ta sinti Ivo di e promé edishon? Praktikamente mi no por a kontest'é ku palabra pasobra e feeling, i nos tin hopi aña ta hasi e Xiomara, pero tur biaha e ta keda ku un feeling bunita di por presentá e promé show i presentá magia di Pasco. I ta p'esei mes m'a gradisí Dios, Xiomara, ku nos dos i tur hende ta akinan presente paso hopi a bai promé ku nos. Hopi ku por ta tabata kier ta akinan awenochi no t'ei. Kisas mas yòn ku nos, un tiki mas edat ku nos, pero nan no t'ei. Nos sí t'ei. Ta p'esei E prome kos ku m'a hasi awe ta gradisí Todopoderoso ku nos tur por ta aki un aña Sigur mas. ku si, José, ta e prome kos bo tin ku hasi tur mainta, for di mainta tempran kaba, i kada logro, kada éksito den bida bo tin ku dun'e danki, pasobra no ta ora ta momentonan difísil bo ta kòrre pa dje, pero tur momento, i manera bo a menshoná, nos kier tambe famianan ei ku ta pasando den duru na e momentonan aki sa ku nos ta ei pa bosonan i p'esei nos ta hasi magia tambe pa trese e magia i alegria ei den kada hogar. Ok, nos a hasi nos intro bunita, nos a introduci tur e personahenan cu ta compaña nos. Awor ki ta e momento pa nos start oficial cu e programa. Manera cu nos a bisa un rato pasai, nos ta kinan na Hyatt Place y mi tin cu yama Sigleen padilanti cu ta Director of Sales. Dame un aplauso pa Sigleen, por favor. Sigleen cu ta Director of Sales aki na Hyatt, anto e ta bay conta nos un tiki di di Hyatt Place. Nos a comprende cu nan ta bay tin special pa e temporada di fin di aña y tur esey Sigleen ta bay conta nos den e seccionnan. Sigleen, bo nochi, bo saludos pa full Aruba, Boneiro, Corsou tur hende. Bo nochi Ivo, bo nochi Xiomara, bo nochi tur e televidentenan. Pa nos di berdad ta un honor pa ta e hotel host hotel awenochi pa boso prome edicion di Magia di Pasco. E ta un soño cu ta bira realidad na momento cu nos wak cu e prome show ta tuma luga na Hyatt Place, the place to be pa tur nos localnan. Nos localnan nos tin durante e ultimo cuater añanan por a duna bon bini na tur nos localnan, sea nan ta bin pa un breakfast, nan ta bin pa enjoy un weekend stay, nos cliente corporativonan ta bin tambe pa nan evento of nan reunionnan corporativo. Dus nos ta un lugar cu ta ofrece tur tipo di servicio y nos tin pa duna pa tur nos cliente y tur nos huespednan. Fantastico! Anto no solamente esey, pero bosnan tin un pool tambe, un bar na pool, restaurant. Contame un tiki di e facilidadnan cu bosnan tin akinan. Sigur cu si, mi no ta bay basha bao tur cos awo di biaha, mane nos ta bisa crioyamente. Durante edicion di awenochi nos ta bay tin diferente colega cu ta bay comparti informacion di nos hotel. Marilyn Martinus ta bai kompartí informashon di nos sekshon di ballroom, nos sekshon di nos venue unda nos ta bai. bai hospedá mayoria di nos eventonan di fin di aña. Tambe nos ta bai tin mi kolega mi kolega Wency ku ta nos Assistant General Manager, e ta bai kompartí tambe mas di nos restaurant i tambe e ta bai inisiá nos boardroom, un sala korporativo ku nos a transformá kompletamente pa duna e eksperiensia mágiko di fin di aña na nos huéspednan. Pero Ivo, bayendo bèk na bo pregunta, nos ta un hotèl unda ku nos a habri kuater aña pasá. Nos ta ofresé kamernan di diferente kategoria, diferente bista. Nos ta un hotèl hopi úniko, pasobra nos ta ofresé bistanan úniko, manera nos Sero di Hooiberg, manera nos aeropuerto ku ta nèt patras di nos, unda bo por sinta bebe un kòfi i plania pa bo nèks fakansi. Unda ku nos huéspednan ora nan lanta mainta, nan ta bisti nan paña kasual i baha i disfrutá di nos breakfast, unda ku si tin un reunion urgente nos por pone nos huéspednan den nan boardroom òf si tin un un evento mas grandi, si tin un meeting mas grandi, unda ku nos por hospedá un evento te ku 250 persona. Dus nos tin pa ofresé na tur nos klientenan, sigur ku si. Anto Sigleen, pa nos sigui tur lokual ku boso tini, kuminsando di e dushi breakfast ei, pasobra tin bon preis pa breakfast tambe. Unda nos por wak tur boso kalender di aktividat? Boso ta riba e plataforma sosial? Sigur ku si. Nos tin nos Facebook page unda ku nos ta kompartí tur tur nos specialsnan. Awor aki mes nos tin un special di un breakfast for two pa solamente 35 dòler i 40 dòler den weekend, 35 dòler ta den siman. Dus riba nos Facebook page, nos tin un Facebook page ku ta interaktuá hopi ku nos nos cliente localnan. Nos ta dedica hopi na nos huesped localnan. Pa nos esey ta algo hopi importante. Dus bishita nos website di Hyatt Place Aruba Airport y bo lo wak tur nos specialsnan. Sigur cu si. Fantastico, Ivo. Hopi nice. Hopi great cu nos ta akinan. Sigleine, honor ta di nos pa ta akinan hunto cu bosnan. Masha danki pa tin nos awe nochi aki nos prome edicion. Nos kier a gradici tur nos televidentenan y tur cu a bin awe nochi tambe Akinan pa nos prome edicion di Magia di Pasco. Nos ta cuminsa mesora, nos tin entertainment pa bo, nos tin gaita awenochi, nos tin Edjean Semeleer hunto cu Chris Cross, pero nos kier cuminsa cu coro, Xiomara. Nos tin Uptown Community Choir cu ta hunto cu nos awenochi pa asina ki presenta algo bonito. Nos tin cu cuminsa un tiki mas suave pa despues nos bay un tiki mas den ambiente di gaita, si of no? I e alabansa Ivo, e gratitut ku nos ta duna awe despues di hopi aña un bes mas e aña aki nos tin Magia di Pasku yu. Definitivamente. Ata aki, televidente, disfruta di dje ta Uptown Community Choir. Uno serenata pa brinda bo bendicion Por di un distancia ata nos paranda Desea bo tur cos bon Oh, Famia nos tey para pafó Pa contempla bo alma y corazón. Bisiña nos tey aki awor pa ofrece bo un algun cancion. Cu e Pascua aki y e aña cu ta bin, bo metanan keda concretisa. Cu e Pascua aki y e aña cu ta bin, bo soñonan bira realidad. For di un distancia cu nos serenata pa brinda bo bendicion. Oh, for di un distancia ata nos paranda, desea bo tur cos bon. Oh, famia nos tey para pafó, pa anima bo alma y curason. Colega nos tey aki awor, pa anima bo cu algun cancion. Cu e Pascua aki y e aña cu ta bin, bo metanan keda concretisa. Cu e Pascua aki y e aña cu ta bin, bo soñonan bira realidad. For di un distancia cu nos serenata pa bin na bo bendicion. For di un distancia ata nos paranda, desea bo tur cos bon. For di un distancia, eh, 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 nos ta saluda. Ta sigui ke paranda te un otro okashon. Shonan tur un aplauso fuerte pa nos kor awenochi Uptown Community Choir ku ta huntu ku nos awe den Magia di Pasco. Por cierto, den un ambiente super dushi. Nos tin un cancion mas di e coro cu lo presenta aki rato. Nos tin un sorpresa tambe. Nos a cabi buta un potret ariba Facebook di tur e personahe, Xiomara, ami, ariba Facebook. Tur hende cu ta den sintonia, bo ta bay like, share e potret, bisa nos di unda bo ta wak nos. E por ta Kòrsou, e por ta Boneiru, e por ta Hulanda. Nos ta bai regalá bo un un premio speshal awenochi komo nos televidente. Ke men bo ta bai Facebook, bo ta topa ku e potrèt ei. Si bo ta bai Facebook di Xiomara òf di mi, e ta ei riba. Un nèchi potrèt huntu ku tur nos personahenan di Magia di Pasko. Bo ta like, share i bisa nos for di unda bo ta den sintonia awenochi. Nos tin ku kumpli ku e break komersial, televidente. Keda ku nos, pasobra aki rato nos tin mas di e koro, nos tin Las Únicas huntu ku nos sekshon, sekshon di Hyatt mes i tur lokual ku bo ta spera di magia di Pasko den un otro aña aki mes bibi direkto for di Hyatt Place. Keda ku nos. Sinti e libertad di pick and choose. Servicionan di cas cu Setar. Internet, telefon y television combina loke bo mester. Setar, e compania cu ta duna bo un experiencia completo. Santa Claus a yega Aruba y bon carga! Net p'e temporada mas dushi di aña cu Febreze The Holiday Collection. Cuatro aroma exquisito pa bo ta the hostess with the mostest. Yena bo hogar cu aromanan dushi manera fresh baked vanilla, cranberry tart of e aroma navideño di apple cider y winter spruce. Refresca bo cas, eliminá olornan desagradabel y agregá mas alegria na bo dianan di fiesta cu Febreze Holiday Collection. Obtenibel na bo supermercado preferi. Maybelline New York, new Flossy Surreal Extensions Mascara, Lash Reality Extended. Hybrid fibers, 36% more visible length. Surreal impact. Are your lashes real? New Fossy Surreal, Maybelline New York. E curandero ta desaroyá su propio técnica basá riba tur sentido i intuishon. E curandero ta sostené bo salud den su forma mas natural pa mantené bo curpa balansá na bo propio ritmo. E curandero ta ofresé producto i suplementonan natural pa complementá e filosofia di quiropraxia i e salud en general. E curandero, bo salud ta den bo man. Ki ambiente mas dushi awe, Xiomara aki na Hyatt Place hunto cu nos televidentenan, coleganan cu awe nochi ta presente den nos prome edicion. Sigur cu si, y nos tin hasta cumpleañera ta cu nos, un persona cu awe dicidi di haci su cumpleaños celebre hunto cu Magia di Pascua, full e team y tur esakinan na Hyatt Place. Manera cu mi a yega, e señora aki a acerca mi, a di cu mi, Ivo, nos ta fiel televidente di Magia di Pascua, enton nos a bin awe nochi special pa mira Magia di Pascu. Mi di cu ne cu no, mi nos tin cu entrevista bo awe nochi. Prome nan a bisa no, despues nan a bisa si. Ke men, nan ta hunto cu nos. Mi ke pidi un aplauso pa televidentenan. Manera nos a bisa bo wori, tin varios televidente cu a dicidi di bin wak con Magia di Pascu ta wordo haci bibi directo. Y por cierto, televidentenan mag di haci esey unda, unda cu nos ta. Manera djabièrnè awor nos ta na O'Neill's, San San Nicolas, ke men bo mag di yega na O'Neill's djabièrnè pa bo mira con Magia di Pascu ta wordo haci. Mi tin señora hunto cu su yu, su yu m'a comprende e cumpli aña, corecto? Bo nochi, bo nomber? Bo nochi, mi nomber ta Ana Luisa Todé. Ana Luisa Todé. Ana, masha pabien cu bo cumpli años. Conta nos cuanto aña bo a haci y bosnan tur aña ta wak magia di Pascu? Si, mi a haci bintitres aña. Tur aña ta pasa pret na cas ta wak magia di Pascu. Hopi bon. Dam un aplauso pa nos cumpleañera bo nochi hunto cu nos. Señora con bay, bo nochi, e nomber? Luisa. Luisa, Ana Luisa y Luisa, corecto? Luisa, bos nan dicidi bin wak e prome edicion di Magia di Pascu? Si, nos a, mi tabata mi idea, mi no tabata, mi no a bis'e nada. Anto dor ku el a kai dia promé di novèmber mi a bisa mi ta bini kinan anto pa pa mi bin kunel i bin sali kunel tòg. So ta mi kunel so. Wow, esei ta nice. Mi mi ke kanta happy birthday por? Por? Si? Bon, Elf ta kantante. Elf, pasa bo dilanti, bo ta kantante, bo ta kantante. Elf, wara, wara, wara. Esaki ta den magia di Pasco so bo ta haye ku Elf ta kanta happy birthday pa bo, brother. Ki mas bo kier? Elf, adelante. Uno, dos, tres. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Cumpleaños feliz. Eso. Cumpleaños feliz. Cumpleaños, cumpleaños, cumpleaños feliz. Hip, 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 hip. Eso! Danki Elf. Dushi mi ta spera ku Dios bendiciona bo ku hopi salud, hopi amor y ku bo no lubida e momento aki nunca pa henter mundo ba comparti bo birthday awe y ba haya un un serenata di Elf tambe anochi. Masha pabia un bia mas. Danki pa bin señora. Nos ta bay continua cu mas Xiomara awe nochi, nos tin mas di entertainment. Sí, nos tin musica, aki rato nos ta bay tin algun entrevistanan, nos ta bay tini tambe pa mustra bo kico tur, manera bo a menciona den comienzo, Hyatt Place tin pa ofrece bo, nan tin asina hopi cos, pero nos tin cu bay pa musica, pasobra tur hende preparando na cas awe, por cierto hopi hende a dicidi cu awe nan ta saca kerstboom, awe nan tin decora. Nan ta wardando magia di Pasco cuminsa pa nan sinti ambiente, bo ta. Sintié riba Facebook tambe. Masha danki na tur e comentarionan riba Facebook. Nos ta tum'é y pas'é over pa e team completo. Hendenan ta bisa riba Facebook, Xiomara, por fin, por fin magia cuminsa. Por fin nos ta ta warda nos programa preferi. Nos ta super contento cu e reaccion ey. Nos tin Uptown Community Choir hunto cu nos awenochi pa nan di dos cancion. Ateki, disfruta di dje. Beautiful. Masha masha bunito mes. Anto e aplauso ku nan ta risibí awe. Nos ta super contento di por tin Uptown Community hunto cu nos. Ta den nos prome edicion mi tin e lider cu ta Tabitha cu ta bay conta nos un tiki di e coro aki, cuanto tempo nan tin den existencia y alabes den nomber di Telearuba y Magia di Pasco Tabitha, mi Tabitha mi ta bisa e bon ta? Hopi bon. Ok Tabitha masha danki pa ta hunto cu nos awe nochi, bosnan a presenta super bunita. Danki Ivo, danki Telearuba. Magia di Pasco t'ey y nos ta contento di por ta parti di dje. Conta nos cuanto tempo bo tin cu Uptown Community? Uptown Community Choir ta existi pa un aña y mei caba, nos a celebra nos prome aña aña e aña aki. Anto gewoon un iniciativa di nos, anto nos a bisa hey, what if cu nos cuminsa cu e cultura di coro bek? Hopi aña nos tin Nos ta haña falta di koronan. Anto vooral na San Nicolas ku ta konosí eigenlijk pa un un parti di San di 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 Aruba ku ta kanta hopi. Anto nos a disidí hey ban kuminsá ku un community choir i e nos ta kontento ku hendenan a kere den e vishon anto nan a join nos un aña i mei kaba hopi kontento. Kuantu kuantu miembro boso tin? Kuantu kantante? Awor aki nos tin 20, nos ta ku 20, e ta varia, e ta bai bin paso diferente etapanan di bida ta sosodé, ken ta kasa, ken ta haña yu, ken ta kuminsá trabou, ta diferente kos ta pasa, pero narmate ku nos ta sigui bai, e ta krese, e ta bira chikito, krese, bira chikito, i diferente seizunnan bo ta haña mas tantu hende, pasobra foral Pasko bo ta haña hopi hende ku ta disidí van, hey, nos ke forma parti di algu leuk pa Pasko. Awor, unda bosnan ta presentá? Bos tin un misa o bos tin un kaminda ku bosnan ta presentá ku e hendenan por mira boso? Eigenlijk bo por follow nos riba nos page Uptown Community Choir anto lo bo haña full e schedule pa e temporada aki nos ta nos ta tur caminda na Aruba dus lo bo por follow nos unda cu nos ta bay follow nos page anto lo bo haña sa. Si tin cualkier hende cu ta wak nos cu ta interesa pa join boso kinan tin cu haci? Riba e Facebook page di Uptown Community Choir bo por manda nos un mensahe y bo ta liber pa bin wak ban bin feel e out prome anto wak si e ta algo cu lo bo ke haci nos ta pasa super super leuk of no cor? Hopi hopi dushi, dus bo ta welcome pa join nos. Tabitha, un biaha mas den nomber di Telaruba, staf y personal, Magia di Pasco, masha masha danki pa ta ey hunto cu nos cu bosnan coro. E ta dun'e un toke special di fin di aña. Di berdad, ora bo scucha e stem, e bosnan resona, e ta algo hopi special. E ta algo tambe cu nos ta enjoy tur aña, mi ta kere hunto e biaha pa di dos aña hunto, Ta algo cu nos ta echt enjoy canta y trece alegria pa temporada di Pasco, no solamente Pasco, pa tur soort di otro seasons of eventonan nos ta available, pero vooral Pasco e toke di coro mester ta ey. Mi ta bay pone bo on the spot un rato asina aki Tabitha. Prome cu mi cera e entrevista aki mi kia pa den e bos di coro bosnan bisa magia di Pasco a traves di Telearuba Canal 13. Ta posibel? Magia di Pasco a traves di Telearuba Canal 13. Den e armonia di coro di bosnan por? Bo ta bo ta trainer a traves di Telearuba Canal 13. Bo bo sa si? Ok. No na conteo di cinco bin abao bo tin cu traine ken ta cuminsa prome of nos ta bay haci'e hunto? Hunto? Ok mi ta conta cinco bin abao e ora ok? Ta mi style, ta mi style. Ta mi style di pone tur hende on the spot. Ta Clem ta atras no? Ta Clem ta atras. Ah, eh, Clem ta sconde. Bonochi Clem, con ta? Ok, nos ta bay haci ora. Cinco, cuatro, tres, dos, uno. Magia di Pasco a traves di Telearuba Canal 13. Aplauso pa boso mes, amo! Campeon! Nos ta bay sigui ora y televidente awe for di Hyatt Place. Sigleen cu Xiomara ta cla pa asina ki conta bo mucho mas di Hyatt Place. Danki Ivo, en berdad awe cu nos ta kinan na Hyatt Place ta hopi cos nos tin pa conta. Anto Sigleen ta hunto cu nos, wak, nos ta full e team, team dinamico di Mama Claus. Papa Claus ta kinan, pasobra Santa Claus ke men ku e aña ke ta keda kinan. Ya nan a plania kaba e ku Mama Claus ku nan ta bin breakfast. Elf ultimo na kòrda ku bo tambe t'ei, anto el a gaña bisa, si, ta elf tambe por bin. Mi ta, no worry, nos dos ta bai, laga nan, laga nan elf. Tur ta invitá, sigur ku si. No, masha danki, Xiomara. Manera ku Xiomara a menshoná, nos tin nos ta un hotel ku tin 106 kamber. Den 106 kambernan aki nos tin diferente view ku nos ta ofresé na nos na nos huéspednan. Mi no ta bai menshoná tur e kategorianan un pa un, pasobra tin biaha nos no ta kòrda tur. Mi ta kere enfoke di awenochi ta e view, e bista ku nos tin pa ofresé. Nos ta bai kuminsá ta menshoná nos airport view, dus nos ta yama Hyatt Place Aruba Airport, dus mas ku klaro mester tin un airport view tambe. Dus e kamber ku nos ta mustrando awor aki ta un airport view room ku un king bed. Esaki ta un kamber unda ku nos huesped por relahá, traha, e tin su desk, e tin su kama grandi, e por sinta bebe un kofi, disfrutá di e bista di aeropuerto, plania pa su next vacation òf tin su yamadanan korporativo. Nos ta un hotel ku a duna welcome na hopi lokal, hopi di nos huespednan lokal ta eskohé nos pasobra nos tin nos breakfast included, dus nos desayuno ta inkluí. Den e kama ku e kamber ku nos ta mustrando aktualmente ku king bed te ku tres persona por keda den e kamber. Tur nos kambernan tin un cozy corner i e sofa ta bira un sofa bed, tres persona, korekto. I e airport view ta un view hopi bunita, pero no esei so, bo no por skucha absolutamente nada. Dus avion ta baha, avion ta subi i bo ta drumi manera un baby. Bo ta lanta mainta, bo no sa mes ku avion a baha, avion a subi. Dus nos ta un hotel hopi serka di aeropuerto, pero nos ta ofresé e trankilidat, e privasidat, nos huespednan ta drumi sin ningun problema. Esei ta fantástiko i e preis tambe ta super bon. E preis ta super bon, semper klaro nos preisnan ku nos ta bende internashonalmente ta uno i nos preis pa nos lokalnan semper ta otro. Dus nos ta enfoká pa semper nos lokalnan por disfrutá di e hotel, di nos servisionan na un preis sumamente, sumamente atraktivo. Awor aki mes, un djis aki nos ta bai, mi ta bai anunsiá un special ku nos tin ora ku nos kaba di mustra e siguiente kategoria di kamber. Esaki lo ta bai ta pa e weekend di Black Friday pa Cyber Monday. Mihó mi bis'é di biaha, no? Ban bis'é, ban bis'é. Lòs'é, pasobra anos tambe ke sa, pasobra yama wak ku Santa ta bai invitá nos tur, aunke ta tres so por keda, pero ami por bini logeer un rato. E next kamber ku mi ta bai mustra ta por bai te ku kuater persona. Ah, no, anto ora mi ta kla. Plene, korekto. Pero laga mi anunsiá e ora ku pa novèmber, manera ku nos sa, nos lokalnan ta gusta warda pa e Black Friday, Cyber Monday, Pa nos hasi nos shoppingnan na prijsnan special, nos descuentonan, dus nos ta bay organisa un grand happy hour ariba e djabièrnè di Black Friday. Nos localnan por bin na hotel y desde e djabièrnè, e momento ey te cu djaluna, nan por reserva nan kambernan cuminsando for di solamente 109 dollar, incluyendo desayuno. Dus si bo tin un kamber king te cu tres persona por keda, Claro cu e breakfast ta included pa dos adulto, si tin un mucha bao di 12 aña e ta completamente gratis y si tin un kamer unda tin cuater huesped, ban bisa un mama, un tata cu su dos yiunan bao di 12 aña, e muchanan ta come completamente gratis. Dus e ta un oportunidad unico pa bin cerca nos y haci bo reserva pa solamente 109 dollar. Fantastico, nos ta nos ta on board. Sigur, mi ta contento di tene esaki. Sí, pasobra awor nos ta bai wak e kamber cu ami tambe por keda. Correcto, sigur cu si. Awor nos ta bai a mustra nos kamber cu tin dos cama. Eigenlijk nos ta yam'e double bed. Pero den caso aki, manera mi ta bisa, nos ta focus riba e view. E ta un view hopi unico pasobra nos ta ofrece e bista di nos Cero di Hooiberg. Dus nos ta e hotel cu tin e view di mas cerca. Bo ta wak for di bentana y bo ta sinti manera bo por subi trapi bai e subi Hooiberg. Claro, wak ta un cos, subi ta otro cos, no? Nos ta bai por bes, Santa. Santa ke men den su soño y imaginacion. Na Hyatt Place bo por soña de todo, berdad? Si, dus nos kamber tin e kamber aki cu ta bo por disfruta di e view di Hooiberg. Tin dos cama, dos cama double. Cada cama 140 centimeter, dus suficiente grandi cu dos persona por drumi riba dje. Y tambe e tin su cozy corner unda cu e por bira un sofa bed. Dus manera cu por wak den e kamber e ta ofrece su coffee machine, E tin e bunita bista, bo por disfruta di un televishon, bo por kontrolá bo mesun temperatura den kamber. Dus bo tin kontrol di bo estadia kompletamente. I manera mi a menshoná kaba, kòrda ku nos preisnan pa nos lokalnan semper ta inkluí desayuno. Dus nos tin nos breakfast buffet habrí desde di seis ora i mainta. Dus esunnan ku ta gusta lanta trempan por baha disfrutá, esunnan ku ta gusta slap uit un poko, E buffet ta keda habrí te ku dies or, dus por disfrutá di esaki libremente. Fantástiko! I awo e pregunta, te ki dia e oferta aki ta válido i kon nos ta hasi pa nos reservá? Nos por bai online? Por bai online, pero eigenlijk nos ta prefera pa, paso nos localnan ta gusta yama. Nos localnan ta gusta coge telefon, yama nos reservation agent, den caso aki lo ta nos colega Jeritza. Anto Jeritza lo ta mas cu contento pa haci e reservacion. Por bishita nos website tambe. Riba e website nos no ta gusta pone e specialnan pa, so e ta echt dedica pa nos localnan. Nos ta gusta tin e interaccion y e contact directo cu nos localnan. Pero si, por yama na sinku bintitres diesdos diesdos of por manda un email tambe pa hpa.reservations at hyatt dot com. Dus por contacta nos den diferente manera. Y e special aki ta valido for di djabièrnè 24 di novèmber te ku djaluna 27 di novèmber. Dus tin tres dia pa reservá. Claro cu e staying time, dus e periodo cu por keda ta bay te na mei 2024. Dus tin suficiente tempo pa por plania bo vakantie. Oké, ta cla. Nos ta, nos, nos ta haciele, nos ta haciele, nos ta, nos ta on, nos ta on. Asina ta, y e cama ta suficiente grandi, no mester bringa, no mester pleita, no ta pusha yun tira fe di cama. No, nos cambernan tur ta entre 30 cu 38 pa 40 vierkante meter, dus tin suficiente espacio pa tur hende. Y nos ta descansa, pasobra e season ta pisa. E season ta pisa, ke men nos tin tres dia pa tuma un rust. Sigur. Sí, nos ta on. Nos ta contento di tene esaki. Dus nos ta invita tur nos televidentenan pa bin djabièrnè dia 24 di novèmber. Contacta nos pa por reserva boso kamber. Danki, Siglein. Fantástiko. A mi a gusta e e cuestion aki nan di e prijs special. Mama Klaus, bo sa caba ke nos tin haci, no? Nos ta baha bai breakfast sin nan. Sigur cu si. No bisa niun hende, no? No. Laga na e banda nos ta bisa nan. Nos ta test e prome. Pero nos ta pasa pa mucho mas entretenimiento. So awe nos prome dia di Magia di Pasco. Nos ta asina agradecido cu un aña mas nos por comparti cu bosonan. Nos ta pasa pa entretenimiento. Tur mainta nos ta lanta, gradisí nos Kreador p'e regaldo di nos bida, p'e regaldo di amor. Nos herensia ta alegria, ta pa nos un gran honor di por kanta den harmonia i por alaba Señor. Esta un dushi melodia, esta un dushi sensashon di por kanta den harmonia i para no conviccion cosecha di cada dia semper bon di curason conlleva un poesia refleha den nos cancion Yelele Bendiciona. Nos ta hendenan dichoso, hopi amabel i felis. Den spiritu nos ta rico, ser cortes ta nos rais. Nos ta lanta den alegria, un bon dia henter famia ta e sonrisa tan generoso, tan generoso, hopi dichoso. Super great, no? E ambiente, locual cu bo ta sinti na bo cas mirando Magia di Pasco awe nochi ta algo unico. E ta un programa unico tambe cu nos tin aki na Aruba. Y no solamente Aruba, pero mi kier a saluda Boneiro, Corsou, Hulanda, Surinam. Un hende riba Facebook a saluda nos for di Surinam den sintonia. Merca tambe. Nos tin hopi Arubiano cu ta biba na Merca cu ta siguiendo nos awe di cerca. Masha danki. Nos ta tur djaluna, djaranson y djabierna. Y djabièrnè awor nos ta na San Nicolas na O'Neill's, ke men nos ta invita bo, si bo ke bin disfruta di ambiente di magia di Pasco, bin wak nos. E aña aki nos ta bay promociona hopi pa bo bin cerca nos, bin wak nos. Nos tin un sala completamente yen di hende, di fanatico di magia di Pasco cu ta hunto cu nos awe nochi. Mi ta hunto cu Gabriel Marchena di Fundacion pa nos Comunidad cu ta bay conta nos hopi mas di e fundacion y kico por spera pa e temporada. Gabriel, bo nochi, bon bini den nos programa. Con ta bay cu bo? Bon nochi Ivo, danki pa espasio. Ta bon danki. Fundashon pa Nos Komunidat ta preparando pa e fin di aña. Nos ta bezig ku diferente kampaña, proyekto, pa asina tambe nos por haña naturalmente e komestibelsnan, e alimentonan pa nos por sigui traha e paketenan di komestibels pa nos yuda e famianan den nesesidat. Kiko ta e kampaña ku bosan ta bezig kuné awor aki? Aktualmente nos ta bezig ku un kampaña di donation box, kaminda nos ta bai pone diferente donation box na diferente supermerkadonan rònt di Aruba, pa asina e komunidat di Aruba por hasi su aporte. Una bes ku nan hasi nan kompra, di biaha nan por hasi e entrega tambe di e donashon aki den e donation boxnan ku nos ta bai tin na diferente supermerkado rònt di Aruba. Kiko ta asina lokual ku boso mester? Dus duna nos un hint, duna Aruba un tips, kiko nan por tira den e donation box aki? Normalmente ta kuminsá ku e produkto básiko, dus bo pensa riba e pasta, bo pensa riba e aros, bo por pensa riba lechi, ègt produktonan básiko ku un persona mester eigenlijk e por alimentá su mes i naturalmente yudando e famia tambe den esaki. Oké, awor ora bo ta papia di produktonan básiko nos ta papiando eigenlijk di sòpi kontinental, dus aros, manera bo a kaba di bisa i nan lechi tambe. E bòksnan aki ta bai ta visibel i kon nan ta visibel? Nan ta bai visibel di tal forma tambe ku den supermerkadonan ta bai ta ègt e parti dilanti hopi serka di e kahera, kaminda asina ku e klientenan di diferente supermerkadonan hasi nan kompras, nan por wak tambe di biaha e bòks. Nos ta bai tin tambe naturalmente e logo di fundashon pone riba djele, kaminda ta mas visibel pa kada persona i tambe nos ta bai tin tambe e nòmber di e kampaña pone ariba, di tal forma tambe ku nan por wak e nòmber di e proyekto i e kampaña ku nos ta bezig kuné. Oké, e kampaña kon yam'é? E campaña yama eigenlijk Compartiendo Felicidad cu un aguinaldo di bon boluntad. Ta algo echt cu nos a enfoca mas riba e temporada di fin di aña y tambe teniendo na cuenta cu atrobe e comunidad di Aruba semper nos ta conta cu e respaldo di nan pa yuda tambe den e famianan necesidad tambe cu naturalmente ta pasa den momentonan dificil, pero atrobe nos tin cu corda cu cada ser humano tambe merece tambe un oportunidad tambe di wordo yuda y asina tambe pa nan por para bek riba nan pia. Boso tin un lista di klientenan ku bosnan ta yuda? Kon e sistema ku bosnan ta traha ta? Normalmente Fundashon pa Nos Komunidat ta konosí ku e ta traha ku mas ku kuarenta diferente instansia rònt di Aruba. Por bisa un departamento di asuntu sosial, FCCA, Wit Gele Kruis, tur instansia sosial ku tin un trahadó sosial ku por referí un kliente na nos. Kaminda ku anos tambe ta hasi e finansiele toetsing tambe, verifiká inderdat si e persona ta den nesesidat, teniendo na kuenta tambe kalkulashon di e gastunan di kas i tambe e entradanan di kas. Si akaso e persona no tin entrada tambe no ta wak nos otro faktornan tambe ku ta hunga un ròl, por ehèmpel e situashon finansiero ku ta pone tambe ku pa ki motibu e persona no por haña e e yega na e modonan pa kumpra e alimento, tambe ta motibu di faktornan di salud. E parti social tambe, diferente factor cu por hunga un rol cu e situacion di un persona ta pone cu ta tin cu haña ayudo di Fundacion pa nos Comunidad. Gabriel, abo cu ta directamente ta traha hunto cu e situacion na Aruba, na Aruba nos tin pobresa? Na Aruba nos tin hende cu berdad no tin nada di come pa e temporada? Si. E ta asina ku ora ku nos ta bezig ku nos huisbezoek, nos bishitanan di kas, nos ta ripará, nos ta konstatá tambe ku tin hopi famia ku ègt ta biba bou di e liña di pobresa, manera nos ta yam'el, di tal forma tambe ku eigenlijk e nètwèrk ku nan tin tambe di famia no ta amplio. Nan no ta haña e sosten di famia pa ku tambe e parti finansiero i ta pone tambe ku hopi bia e falta di konosementu, informashon di ki instansia por yuda tambe ta pone ku nan ta keda den e situashon. Si nos ta ripará si ku poko poko naturalmente mas ora ku instansianan ta duna mas informashon riba media, social media di e sistema kon nan por yuda, sistema sosial, bo ta wak poko poko tambe e. Personanan ku ta den nesesidat ta aserká, bati na porta den instansia i tambe pidi ayudo. Awor, baki mi hasi mi pregunta ei pasobra ku hopi biaha nos tin e tendensia ku no, na Aruba no. Tur otro pais menos na Aruba. Anto ora ku mi topa hendenan manera abo ku ta traha direktamente ku e situashon ei, mi ta gusta pa bosnan mes splika ku Aruba tambe tin pobresa. Ke men pa abo ku tine un tiki èkstra kòrda yuda kampañanan ku ku por ehèmpel boso fundashon tin andando awor aki. Ya kaba e bòksnan ta ei kaba? Nos ta bezig awor aki ta eigenlijk wak den ki supermercadonan nos lo bay pone esakinan. Nos ta bezig ka finalizando palabracionnan cu nos tin pa cu supermercadonan. Asina cu esaki termina nos tambe lo anuncia esaki riba Facebook tambe pa asina comunidad por ta bon informa di na unda tur nos lo pone e donation boxnan tambe di ki forma nan por yuda. Atrobe fundacion semper ta habri tambe pa donacion monetario por haci esaki riba e cuenta di banco di Aruba Bank cu ta numero di cuenta mil. Tambe por semper manda nos tambe kalke pregunta ku bo tin via Facebook message, tambe por via email info at fpnc dot aw. Semper por tuma kontakto ku nos na ofisina na 588 3 bia 02 i gustosamente nos lo kontestá tur pregunta ku tin. Gabriel, bosnan tin un un target di kuantu famia boso lo ke yuda e temporada aki? Aktualmente nos ta purba di enfoká riba yuda un plus minus di entre 300 pa 350 famia. Di tal forma ku eigenlik ta famianan ku ta dependé di e ayudo tambe eigenlik tur luna. Kada un ta bini di diferente instansia atrobe, e situashon ta diferente. Bo por pensa un tin mas problema sosial ku finansiero ke otro, un tin problema di salud, pero kon ku bai bin bo tin ku yuda unda ku nos por. I semper nos ta konta ku e ayuda di komunidat, komersiantenan, kompanianan ku ta habri nan kurason pa yuda nos pa sigui nos por sigui brinda ayuda na e komunidat di Aruba. Fantástiko, Gabriel, mi ke naba e oportunidat, esei ta bo kamera, pa bo wak direktamente den komunidat di Aruba ku bosnan ta bai kuminsá ku un kampaña, bisa e nòmber dje kampaña i ku bosnan ta spera ku komunidat yuda bosnan pasobra ku ta 350 famia lo wòrdu yudá ku boso kampaña. Mi kier hasi di e oportunidat aki di a pidi e komunidat di Aruba pa yuda fundashon pa nos komunidat duna hasi bo donashon. Nos ta bai tin e donation boxnan poni, nan ta bai ta disponibel na diferente supermerkado rònt di Aruba. Kòrda ku awe bo ta yuda un famia i dia di mañan tambe e famia aki por para riba su pia i asina tambe nos por sigui tambe na salbaguardiá e bienestar general di nos komunidat. Un bias mas nos ta konta ku e sosten di komunidat. Nos sa ku temporada di fin di aña nos tur ta habri kurason pa asina nos por brinda man pa yuda un otro próhimo. Gabriel, masha danki. Sigui ku e bon trabou ku bosnan ta hasiendo. Anto Magia di Pasco su portanan semper ta habrí pa bosnan pa promoshoná boso kampaña pa asina mas i mas hende ta konsiente ku nos tin ku yuda pasobra 350 famia ta hopi. Sí, sigur ku sí. I masha danki pa e oportunidat i te un otro okashon. Danki Gabriel. Televidente, nos ta bai kontinuá awenochi. Nos ta for di Hyatt Place. Nos ta bai break komersial. Keda ku nos pasobra nos tin mas músika, mas ambiente, mas sekshon. Tur den nos promé edishon di Magia di Pasko awenochi, bibo i direkto. Ban break komersial, ya nos ta bèk. Supper de lot. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion papo. Ruminga den kushina. Ok, mi ta manda un di gaina di bia. Un di e gaina? Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, ta na kaminda. Ya mai, ruminga haña, skorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Ma e ta rabia si mi laga un di e gaina bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Maybelline New York, new Flossy Surreal Extensions Mascara, Lash Reality Extended. Hybrid fibers, 36% more visible length. Surreal impact. Are your lashes real? New Fossey Surreal, Maybelline New York. Hey guys! Bon bini serka nos na Red Dot Store. Fin di aña ta aserkando i nos tin tur kos ku bo lo por tin mester. Buskando un produkto pa kabei? Den nos surtido grandi di My L Products mester por tin algo pa bo. Si no, Cream of Nature tambe lo por ta un bon opshon. E aña aki. Red Dot Store ta introduciendo un coleccion nobo di Ziaja Men. Ta di face cream, body lotion, aftershave y hopi mas. Pasa cerca nos awe na Red Dot Store pa Huma 36A 585 0033. Hashtag Red Dot Store. Y nos ta back, televidente, awe nochi aki for di Hyatt Place den un ambiente super dushi. Nos tin hopi mas entertainment pa bo. Nos tin gaita, nos tin Edjean Semeleer hunto cu Chris Cross awe nochi. Ke men nos a prepara un programa, nos prome edicion, Xiomara, super great pa nos televidentenan. E Hyatt Place cu ainda tin mas ainda pa ofrece, pasobra ainda nos no a wak e breakfast y tur locual cu nan tin pa ofrece akinano cu tambe ta super dushi. Un bar tambe, Ivo, Ku bo por sinta chill masha dushi mes ku mas aki rato nos ta bai ta mustrando mas ainda di lokual abo i e prijs special pa lokal bo por hasi akinan na Hyatt Place. Nos tin hopi mas pa duna bo awe den nos prome edishon di Magia di Pasco for di Hyatt Place. Awor aki nos ta bai ku musika, nos ta bai ku ambiente pasobra tur hende ku ta dekorando, ku ta mirando nos na kas kier poko di ambiente. Nos a kuminsá ku koro, pero awor aki ta momento pa gaita. Nos tin Las Únicas hunto ku nos e aña aki atrobe, Xiomara. I nos ta agradesido di nan tambe pa tuma e desishon pa join nos e aña akinan. I semper nan ta bin asina nice, asina glamuroso nan ta Bo tin pa ku duna wak nan presentashon. Nan awenochi. bunita! Bo tin ku wak nan awenochi, nan promé presentashon na televishon den Magia di Pasco. Nan ta lusi semper bon, nan ta kanta bon, nan ta pone bon ambiente. Janus, mi kier a djis bisa un danki na Trash by E ora no Ronchi. sin ku lanta, mi amor, No, no sin ku lanta pa no. mustra bo paña. Nan mi yuda bo kinan, pasobra ora ta papia di paña, no sin ku wak di kabes. Ai, ai. Dale. Pero mi, no, mi no ta bay modela, Janus. No kuminsá, Pa no nan, pa kuminsá. nan. No Nos tin modashon. televidentenan disfrutá di dje. Nos ta hopi contento, mi ke duna un danki na Ronchi di berdad pa un otro aña cu ta bisti mi, hopi danki, aunke den nos mainta tambe esaki fula aña ta e caso, pero hopi danki na su labelnan di Solo by Trash by Ronchi, pero tambe nos tin TBR label. Y naturalmente na Rafael y Verena de Cuba di The Heavens Hair Studio, Hopi hopi danki un aña mas ku bosonan ta support mi. Ba keda super bunito atrobe. Tur aña bo ta bo ta bo ta unico, bunita Xiomara cu un look diferente y e biaha aki bo surprise nos e aña aki atrobe cu un nice look for di cabey y e paña cu Ronchi a scoge pa bo awe a keda bo super bunito. Hopi danki Janus. Esey ta ora cu nos ta haci cona cu amor bo ta haya amor bek. Definitivamente. E ora ei nos ta kla pa músika, pa ambiente, pasobra Las Únicas ta huntu ku nos awenochi nan promé kansion p'e temporada. Disfrutá di dje, Las Únicas! Las Únicas awenochi nan prome cancion a zona tremendo. Cada biaha cu bo scucha un gaita no y vooral di Aruba e forma con Las Únicas ta presente bo ta sinti un un ambiente masha dushi mes of no Siglene? Si, sigur cu si Ivo, berdad nos ta, pa bisa berdad nos ta un departamento cu ta stima Pasco. Si ta pa un colega di nos cu yama Stephanie nos ta decora for di september caba. Saludo Nos ta Stephanie. respeta Halloween pero mañan nos a nos a spreek af caba cu nos ta cuminsa decora y di september nos ta scucha gaita caba dus di di por tin e placer di por scuche en vivo ta echt hopi nice e ta hopi nice. Un dushi ambiente Sigur awenochi cu si. akinan nos prome edicion manera cu nos a bisa bo ori Siglin nos ta hopi contento di por ta akinan y y presenta magia. Nos tin un otro seccion di bosnan awor aki. Sigur ku si. Den e sekshon aki nos ta bai presentá tur loke ta nos servisionan pa eventonan. Dus na Hyatt Place no solamente nos tin kamer pa ofresé, breakfast, pero tambe nos tin ocho sala di reunion i eventos ku nos ta ofresé, kuminsando for di un kapasidat di ocho persona bai te ku doshen sinkuenta persona. I den e seshon aki mi team member, kolega Marilyn Martinez, ku ta Sales Executive akinan na Hyatt Place, Lo presenta nos venue di mas bendi den ultimo periodo aki cu ta nos Arikok Saloon. Anto den e edicion aki nos ta bay mustra kico tur nos tin pa ofrece pa e temporada di fin di aña. Nos tin hopi fecha reserva caba, dus pa companianan cu ta wak, pa famianan cu ta bisa nos ke haci algo priva, e edicion aki ta bay mustra boso kico tur nos tin pa ofrece. Fantastico, e yama Arikok Saloon? Arikok Saloon, si. Arikok Saloon. Aruba, nos ta pasa pa Marilyn cu ta bay conta bo mas di esaki. Atel aki pa bo. Bon bini na Hyatt Place. Mi nomber ta Marilyn Martinez, ami ta di Sales Department. Awe nos ta bay papia un tiki mas di nos Christmas eventsnan. Nos tin nos Arikok Ballroom y tambe nos tin nos Meeting Space uno te cu cuater cu boso por haci boso eventsnan y meetingsnan. Locual cu mi ke enfoca riba dje ta nos parking space. E ta na di dos piso y e ta hopi cerca di nos ballroom. Compaña mi pa mi por mustra bosonan un tiki mas di locual cu nos tin pa ofrece pa temporada di Pasco. Esaki ta nos Arikok Salon. E aña aki nos tin un bunita decoracion cu ta Winter in Wonderland. Mane por mira cu nos tin diferente detayesnan riba e mesanan, nos bunita centerpiecesnan, e bunita colornan cu nos tin pa ofrece nos clientenan cu ta e color zilver, blanco y tambe blauw. Y mi no por laga afo meeting space uno te cu cuater cu nos tin pa ofrece na nos corporate clients y tambe si nan lo kier haci Christmas dinner. Hyatt Place kier a gradisi Juju Events pa su bunita decoracion pa nos tema di aña aki cu ta Winter in Wonderland y sin laga afo Swing Masters cu su bunita luznan y su bunita dance floor. Bibo directo for di Hyatt Place, nos asina contento awe cu nos prome edicion nos ta aki na den un personal, staff y personal asina amabel y atrobe cu prijsnan special pa nos localnan tambe y nos breakfast cu ta super delicioso. Pero den esey nos a bini encontra nos artista local internacional Edjean Selmeler hunto cu Chris Cross cu awe ta aki na hunto cu nos. Edjean, hopi danki pa compaña nos e prome anochi di magia. Nos ta asina agradecido, asina contento cu bo ta ey cu nos. Danki na boso pa invitacion. Mi ke desea boso hopi exito pa e temporada aki. Danki pa alegra curason di asina hopi hende. Pero hopi contento cu nos ta ey. Ah, nos ta mas ainda ora boso ta ey, pasobra esey ke men cu boso ta bay deleita nos cu musica y vooral abo, Edjean, cu tur hende sa y ta conoci cu fin di aña abo ta e persona cu ta pone ambiente den hogar, concierto, pero tur esaki Edjean ta conoci p'e. Asina mes, y esey lo no ta diferente aña aki. Nos ta preparando pa e concierto di aña aki, 21 di december den Renaissance Convention Center. Euforia, Chris Cross lo ta director musical un biaha mas, y aña aki lo bira un otro tremendo experiencia pa tur esnan cu lo ta ey. Sigur. Bosonan dos tin mas artista invita aña aki? Tin hopi artista cu lo participa. E biaha aki ta bay bira un show multidisciplinario, ta tin actuacion, baile, Souiso canto y nos ta bay honra y homenagea varios de culturanan cu ta bibando riba e isla aki y nan musica cu nan ta gusta scucha fin di aña. E lo bira un celebracion grandi, esaki ta 20 aña di Hey ta Pasco. E ta e inicio di mi 30 aña den farandula, e celebracion einan. Pabien di Dus awo ki caba e ta bay bira algo hopi great. Hopi bunita di berdad y danki di awo ki caba y pabien tambe pasobra 30 aña trahando Haciendo musica ta hopi eche. E ta sona manera kiko pasaba Xiomara 30 aña. 40 aña aki aki un luna. Welcome to the club. Pero danki tambe na Chris Cross pa acepta e invitacion awenochi y nos kier pa manera cu semper mi ta bisa sin musica no tin ambiente y magia ta musica y abosonan ta representa esaki. Danki. Parti di e magia aki tambe ta e nostalgia di fin di aña ku no por falta. I awe nos a skohe un di e klásikonan, e biaha aki komponí dor di nos tata di kultura, Padu Lampe, Nostalgia Navideño. Dus nos ta spera ku tur esnan ku ta mirando por disfrutá di esaki tambe. Sigur ku si, Edjean. Adelante. Danki. Den es dianan aki, mientras Pasco ta cerca, ta bo falta nada mas mi ta sinti mas y mas. Den es dianan aki, den ambiente Navidad, ta parse mi ku bo ta tur rond di mi. Bo canción mas preferí cada vez cu mi tende min por logra suprimí un lágrima di emoción. Na es momentonan aki ta un deseo so mi tin pa bo Pasco ta cu Dios su bendicion. Bo canción mas preferí cada vez cu mi tende min por logra suprimí un lágrima di emoción. Na es momentonan aki ta un deseo so mi tin pa bo Pasco ta cu Dios su bendicion. Pa Chris Cross. Edjean, ora bo ta toca e cancion aki di berdad nos ta sinti cu Pasco e conteo a cuminsa di fin di aña. Manera mi a bisa, den temporada di fin di aña bo no por falta e alegria cu e gruponan cu ta presenta ta trece. Mester dje esey semper, pero parti di dje tambe ta e nostalgia di fin di aña y cancionnan cu nos hendenan a compone na Papiamento. Pa nos ta un placer semper di por presenta esakinan tambe. E mi ta e hopi bunita. Pasobra ora bo ta bira embahador di nos dushi tambe idioma papiamento, cu cancionnan na papiamento y di nos tata di cultura entre otro. Sigur. Sigur Hopi danki Edjean. Danki na boso. Danki Chris. Awor aki nos ta bay pasa pa Ivo paso musica y mas musica pa habri nos prome edicion awenochi di Mahe di Pasco. Danki Xiomara, nos ta akinan un tiki mas ku Las Únicas Gaita, Edjean Semeleer manera semper a presenta super bunito. Nan un aplauso pa Edjean shownan di gaita pa Edjean hunto ku Chris Cross sonando masha bon awe. Pero Las Únicas te y awor aki te final ku su músika y ambiente ya kaba nan a presenta un kansion ku a zona super bon. Mi ta hunto ku Ruth Ku ta bai kombersá ku nos e aña aki di e kiko nos ta spera di Las Únicas, si tin kansion nobo, e presentashonnan, etcetera. Ruth, bonochi. Ata nos aki atrobe, un otro aña huntu. Un otro aña mas, Las Únicas t'ei. Nos ta super excited p'e aña aki, nos tur ta yen di energia pa perform. Dus ta bai ta un aña super exitoso pa nos. Konta nos, tin integrantenan nobo òf tur hende keda meskos? Bo tin ku wak kara nan bon, nan mi wak si, no, si ku mi tur ta meskos, ta? Tur ta meskos, si. Nos tin Tico ku a acompaña nos riba cuarta. Tico ta ei prome bia. Un aplauso pa Tico, welcome Tico. Dilanti, ken nos tin dilanti? Laga nos kuminsá for di e skina ya, bin tese kabo aki Ruth. Nos tin Jazz. Un aplauso pa Jazz. Bon nochi Jazz. Marianne. Ke? Marianne. Marianne, aplauso pa Marianne. Mary Kay. Mary Kay. Ah, nan ta ruman, nan ta ruman, ok. Nos tin Zaina. Zaina, Zaina Kay. I Ruth Kay. I Ruth. Parti patras nos tin ken? Laga nos kuminsá ku e jufrou di Erasmo. Nos tin, como nomber ta otra vez? No, sorry, no. Ruth, Ruth. Ruli. Con, con llama? Liz. Liz, aplauso pa Liz. Ruli. Ruli te ay que atrobe, Ruli. Cu no ta un cara desconoci na Aruba. Nos tin Cressy. Con, con llama juffrouw aki? Cressy. Cressy, Cressy. Bon nochi Cressy, aplauso pa Cressy. Nos tin Daisy. Daisy? Daisy. E nombernan ta manera rima, no? Cressy, Daisy, Ruli. Patras nos tin ken? Momichi. Kon ta bai Momichi? Bon bini. Momichi tin hopi tempo, no? Mi ta kòrda bosnan a dun'é un homenahe. Si. Si. Banda di dje nos tin e lider, Uka. Aplauso pa Uka. Nos tin Lisa. Lisa? Lisa. Tico. Tico. Y Leonard. Leonard. Leonard su barba ta mane mas preto tur aña, no? Leonard su barba. Ah, si? Zij ta su nomber? Kon yama e? Levi? Levi, Levi para i na hom. Di ora mi a yega Levi ta, Levi bin dilanti, bin dilanti hombo. Di ora mi yega Levi ta keda wami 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 ke mi ta nap e spot Levi para kinan pa duna un aplauso pa Levi. Yes! Alright, Aruba, e ora nos ta bai mesora ku músika, ku ambiente di Las Únicas. Nos ta gradisí bosnan inmensamente pa ta huntu ku nos atrobe un otro aña di Magia di Pasku. Nos ta bai mesora ku Las Únicas. Dushi no? Hopi dushi, keremi. Bo ta sinti ambiente di fin di aña, di Pasco y Xiomara un rato pasá nos tabata wak e comentarionan riba Facebook. Masha danki tur hende cu a like, share, a buta nan comentario. Corsou, Boneiro, Aruba, Calabas, Santa Cruz, San Nicolas, Paradera, tur parti na Aruba nan ta den sintonia. Anto locual cu mayoria comentario ta bisa por fin nos programa preferi a cuminsa pa nos sinti ambiente di fin di aña. Nos ta gusta esaki, bo sa, nos ta aprecia si, hopi mes. Yena nos cu hopi gana pa sigui haci e trabao aki, specialmente pa bo. Hopi trabao, hopi druk, un season hopi druk pa nos, pero nos haci'e cu hopi amor y ora cu bo mira comentarionan asina y bo mira e reaccion cu hende ta warda riba e programa aki, e ta yena nos cu mas satisfaccion. Nos ta bira hopi contento, pero e ta un motivacion tambe, Ivo, Pa nos hacié cu mas smaak, cu mas alegria y nos a stima haci esaki tambe. Pasobra bo sa ki ta dushi Ivo cu den cada hogar, trabao, unda bo por ta, tur e edicionnan di Magia bo compaña nos anto nos ta trece alegria. Nos ta laga tur tristesa un banda, anto nos ta alegrá hende nan kurason. Definitivamente. Anto no solamente esei, por ta bo ta wak nos den camera, pero nos tin un team hopi grandi cu ta traha pa asina aki presenta for di den studio. Nos coleganan cu ta den studio awor aki pa wak pa tur cos ta bon, nos departamento di tecnico cu tabata ta aki for di mainta pa prepara señal, prepara camera, e set up, nos camarografonan, producer, un rato pasai mi a wak Giovanni, Rona di gerencia tambe presente, bo tin Muller cu ta e productor ehecutivo tambe, mi a wak e un rato pasai. Ke men ta un team hopi grandi ta presenta Magia di Pascu. Oh yes. Y naturalmente durante di nos edicionnan ta bay tin asina hopi segmento bunita, manera cu nos a menciona un par, y e aña aki un biaha mas, y for pa un par di aña mi ta haci esaki, mi ta entrevista tur nos hende, nos muchanan special, pa den nan bista, den nan perspectiva, kico Pascu ta nifica pa nan, Hende ta gusta kico e seccion nan ei. ta desea, y bo sa, no tin nada mas bunita cu nos hendenan special ei bo, pasobra nan curason ta puro. Y e ta bunita ora bo ta bo ta sinti loke ta e esencia di Pascu seca nan. Ki dia bo ta cuminsa cune? Ya pa otro siman nos tin Otro di siman, caba, si. ok. Otro siman nos tin e prome seccion y cu hende ta gusta masha masha hopi mes. Cu ya bo tin dos aña segun mi, no? Bayendo si, eigenlijk tres caba. Tres, tres aña ta haciendo. Super great. Nos tin un un seccion pa presenta awor aki, Xiomara. Esey ta do it yourself, con cu bo por traha na cas, esey mi gusta tambe. Pasobra hopi biaha nos tin yen di kon na kas, anto nos ta pensa, nos ta hasi nada ku nan. Sí bo por! Ta p'esei den segmento akinan den kada edishon tambe nos e mustra bo kon fásil e ta pa abo tambe e temporada aki dekorá bo kas òf negoshi ku konan ku kisas bo tin na kas mes. Nos ta drentando den e ambiente di Pasco un biaha mas. Esey kiermen a yega ora pa decora nos hogar pa e temporada tan gusta. Traha DIY-nan cu temanan di Pasco ta un manera creativo pa spar placa riba decoracion. Specialmente si bo no por haña un decoracion unico y personalisa cu bo ta buscando pa bo hogar. Awe den nos prome edicion di DIY nos ta bay mustra con abo por traha un decoracion di Pascu for di blekinan di comestibel. E prome stap pa traha e decoracion aki ta pa spray e blekinan cu primer. Bo por usa ferf di krijt òf tambe di acrylic. Una bes e blekinan seka, por kuminsá dekorá esaki. Pa e parti di dekorashon a usa tela i burlap. Kòrta e tela den pidanan largu. Hot glue esaki na e parti abou na e rand di e bleki. Una bes esaki ta kla, Pone e burlap rond di e bleki. Bo kier sigurá pa laga un pida extra di burlap afó, pasobra e pida aki lo wòrdu kòrtá, doblá i hot glue pa asina e keda bunita. Pone un tiki hot glue na e kuminsamentu di e burlap, sigur'é bon rond di e bleki i tambe na e final. Ripití e proseso aki p'e otro tres blekinan. Awor por agregá palabra òf frase riba e blekinan di e temporada aki, por ehèmpel, snow, fall, loke ku bo kurason kreativo ta deseá. Den e video aki a disidí di pone e palabra Noel. Bo por usa stickersnan ku por wòrdu kitá hopi fásil, pa asina por usa e dekorashon aki henter aña. Pa agregá un toke èkstra a pone kraltjes na e parti ariba di e bleki. Pone hot glue rond di e bleki prome y agrega e kraaltjes ariba e hot glue. Awor pa e parti paden di e bleki, abo ta disidí ki dekorashon di Pasku bo kurason kreativo ta deseá pa pone aden. Den e video aki a pone dekorashon di kersboom chikito. Tambe por usa candy canes òf poinsettia komo dekorashon. Nos a continua cu mas. Semper ta un placer. Manera cu nos a bisa awor y batin Agent y Chris Cross den e programa. Ta un duo cu e temporada aki lo bo bay mira y tende hopi di nan. Nan tin un show hunto. Tin algo special pa e temporada tambe. Mi ta haya un duo super nice. Nan a zona super bon awor y Agent semper cu su bos ora cu e canta, e presenta, e ta, e ta, e ta, e tin un presencia. Agent, kico nos tin scucha awor aki di bo? Awor aki nos ta bai keda den e trend nostalgico mirando cu pa hopi hende manera mi a bisa awor e Pasco ta of fin di aña ta alegria tambe pero tin nostalgia den. Nos ta bai presenta oficialmente e cancion ke yama Nochi di Pasco pero nos tur conoce como Kloknan di Pasco. Kloknan di Pasco. Un un cu letra di Hubert Leo Boy y melodia di Padu Lampe. Ma ma tende bo ora y papia di bo show cu ta bay ta dia. Si, 21 di december. 21 di december, anto e meneer hoben para di bo aki. E ta pone tur cos den su man. Bo pone tur cos den su man. Claro, e guy ki ta handle cu e musiconan, arreglonan, trainingnan, y e ta haci un excelente trabou. Na mi saluda e un rato tambe nochi. Chris, con ta? Super bon Ivo, con ta cu bo? A mi ta bon, con ta cu e trabounan? No, super bon, esaki ta un temporada hopi druk tambe, mi ta kere mescos cu bo te otro aña nei nos ta rust un rato, dus nos ta super druk, yes. Bo ta preparando caba pa e show di Edjo? Sigur cu si, awor e caba nos ta bespreek par e cos tambe kico mas extra, pasobra semper ta bay bin par e surprises cu Edjean eigenlijk no ta anuncia, pero nos nos ta trahando riba nan eigenlijk caba. Hopi bon, great. Edjean, den e mesun genre aki bo lo hiba e show? Dus e cancionnan clasico cu lo resona anochi ei? Djis dos cantica na principio, voor de rest e hendenan lo bay haya algo cu nunca nan a yiwa mi haci den concerts. Cu ta? Hopi alegria, diferente ritmonan musical. Si mi bisa cu nos ta bay homenagea culturanan cu ta presente riba e isla, manera cultura surnameño, bo por imagina bo ki tipo di muziek nos ta presenta, cultura curazoleño, ki tipo di muziek, boneriano, colombiano, venezolano. Dus algo hopi varia, hopi alegre y cu durante henter anochi bo ta bay disfruta di varios ritmonan, pero alegre. Debí cu e concert yama Euforia, Nos kier presenta algo euforico pa e pa e publico cu lo ta ey. Bo a bisa tambe cu bo ta cumpliendo 30 aña, right, den farandula? Si, no, na mart 2024 mi ta bay cumpli oficialmente, diestres di mart. Pero mi ta cuminsa celebre december awo y te otro aña december ful e aña cu yen di proyecto pa comunidad. Nice, super bon. Bo ta corda bo prome cancion? San Nicolas please corda riba mi. Bo ta corda cu No, sigur no. Mi presenta ese cabo den Na programa. Radio Carina. Pa bin cu bo manager Roy e tempo. Olive. Roy Olive. Roy Olive, sigur no? Esey tabata hopi tempo atras. Masha hopi aña wey. Great, great, great. Anto bo sa kico ta nice? Cu ainda nos ta hunto Sí, den farandula, den imaginao. musica. Paso hopi bia, berdad, bo ta haya un hende cu ta bin den farandula pero despues el a stop of no. Pero. Cuanto aña pasa? 30 aña pasa bo a bin presenta e cancion ei cerca mi, tempo ei mi tabata na Radio Carina. Anto awoki atrobe nos ta paraba ni otro 30 aña despues pa presenta otro cancion tipo. Mi ta esei amazing. Consistencia ta importante, no? Importante. Esei ta, esei ta e secreto den e trabou aki. Sí, Esei hopi ta e secreto, consistencia. esei ta e secreto den e trabou aki. Mi tabata tocando ayera, ma dal riba Gozadera. Bo a scuch'e? Ruman, e cancion el a dal mi mas cu tempo cu basa, mi no sa dicon. E tin un ke a trahe pa bo, e ritmo. Chucho Hook. E tin un ritmo electronico Sí. den dje, mi a scucha bo? Sí. Toch? E tin un ritmo electronico aden, Hildward Cruz tabata esun cu a aregl'e. Oh, bo ta feel e, bo ta feel e, Totalmente. brother. Sin tabata sa, Sí. ma feel e, Sí. ma feel e, Y feel e. e aña aki mi ta bay graba un cantica di Chucho. E tabata, e ta su ultimo composicion cu el a traha prome cu el a fayece. Mi ta haya jammer cu mi no a grab'e pa otro pa aña pasa. Ok. Pero e aña aki si, y e ta cay den e trend ey di Di Gozadera. Gozadera, Gozadera Alegre. ta wow, brother. Nice, nice. E ta un di bo topnan, toch? E ta e top. E ta e E ta e top, top, imagina bo. si. Super. Nos ta kla pa kloknan di Pasco, right? Yes. Kloknan di Pasco, televidente, publico presente, dam un aplauso fuerte pa Edjean Semeleer awenochi. Danki. Kloknan di Pasco. Danki, Ivo. Ora kloknan lo kanta contento Riba e anochi sublime di pas Lo mi viaha den mi pensamento Pa mi yega na mi dushi cas. Est un Pascu pa mi sin consuelo Si mi pensa mi isla natal Mi ta sinti calor di su suelo Sin por yega n'e cas maternal Ora kloknan lo kanta kontento Riba e anochi sublime di pas Lo mi biaha den mi pensamento Pa mi pasa mi Pasku na kas Ora kloknan lo kanta kontento Riba e anochi sublime di pas Lo mi biaha den mi pensamento Pa mi pasa mi Pasku na kas. Min por splica e friu den mi alma Min por conta mi pena sin par Riba e anochi di Pasco n'tin calma Pa un yu ku ta leu di su hogar Kanta kloknan i plama alegria Maske semper lo tin kurason Ku ta yora kordando tal dia Riba e sernan di nan stimashon Ora kloknan lo kanta kontento Riba e anochi sublime di pas Lo mi biaha den mi pensamento. Pa mi pasa mi Pasco na cas. Ora kloknan lo canta contento Riba e anochi sublime di pas. Lo mi biaha den mi pensamento Pa mi pasa mi Pasco na cas. Pa mi pasa mi Pasco na cas. Pa mi pasa mi Pasco na cas. Awesome. Awesome. Super nice. Super bunita mes awe nochi. Mane esaki bo sa traine of ta algo? Nos ta toca asina hopi cu otro Ivo cu nos no ta train ora nos haci esakinan. No. Hopi bon. Nice, nice. Nice duo, nice duo. Great. Bosnan ta presenta e temporada aki tambe? Sí, nos ta presentando varios caminda e temporada aki. Hopi hende ta interesa pa e duo aki. Nos ta yama e duo Crossed, dus Cross y Ed, a presenta na varios celebracion. Nos tin hopi tempo trahando cu otro, segun mi ta bay bira dies aña trahando cu otro. Un bes pa luna mi ta haci concert na mi cas, den cura patras, y Chris hopi bia ta presenta, hopi bia nos a invita otro musiconan tambe. Pero e temporada aki ta bay ta druk pa nos dos. Con hendenan por contact bosnan? Facebook? Sí, manda nos un mensahe riba Facebook, sea Chris Cross of ami, Edjean Semeleer. Bo por manda mi un WhatsApp message na 569 5442. Buska nos riba tur social media platform, bo ta haya nos, manda nos un mensahe. Si bo tin un celebracion, si bo tin anything cu bo ta bay celebra y cu bo kier bon musica, contact nos. Definitivamente. Masha masha danki. Ta sona hopi bon, ta sona hopi bon. Nos ta bai sigui ku mas di Magia di Pasco awenochi. Mi tin Xiomara full otro banda ku ta bai naba un tiki mas di F&B aki na Hyatt Place. Nos ta pasa mesora pa Xiomara pa e parti di F&B. Danki Ivan berdad na Hyatt Place bo por haci asina hopi apart di keda kinana y cu nan oferta cu nan ta bay tini di tres dia cu abo por keda kinan Special pa localnan, probecha ashanan cu ta inclui e breakfast sabroso enanan. Pero papiando di esey, di e breakfast, tambe nos kier n'e momentonan aki pa bo sa cu nos Christmas menu ta cla. Anto nos tin tres opcion, esey ke men cu pa tur budget, pa tur hende, tin e Christmas menu ey cu abo a spera p'e. Mi ta contento cu awenochi nos ta kinan paso bosonan ta ofrece nos asina hopi servicio y cu un team masha amabel me. Sigur ku si. Masha danki pa ta kinan. Di bèrdat nos ta honored pa boso tabata kinan serka nos awe pa e promé dia pa kuminsá Magia di Pasko. Bèrdat nos tin, papiando di e menusnan, nos ta bai tin tres menu e aña kinan. Un di nan ta bai ta nos Jolly Jamboree. Esei ta pa e budgetnan un tiki mas chikitu. E ta bai ta kuarenta dòler, ke men nos ta bai tin e orinan un three course menu. Pero si esunnan ku ta deseá por lo por upgrade esei ku un wine pairing di 25 dòler adishonal. Tambe nos ta bai tin nos Noel's Feast ku ta un tiki mas, un preis un tiki mas halto, pero tòg basta affordable di 50 dòler ku tin diferente itemsnan un tiki mas upgraded. Mesun kos, tambe lo por upgrade e orinan ku e wine pairing di 25 dòler. Anto por ultimo nos ta bai tin un private dining experience ku ta bai ta un 75 dollar menu tambe ku su wine pairing. Anto esei nos lo bai ofrece den un espacio priva ku un bunita view na e airport. Ke men esei ta un di e konan ku nos ta bai tin e aña akinan diferente kompara ku e añanan prome. Fantástiko! I akinan nos a djis mustra bo kon nos platonan, e presentashon ta bini. Bo tin appetizer, bo tin e main dish, pero nos ke a djis bo tira un bista pa wak kon bunita i kon, mi ta bisa atrobe, e smak ku nan ta pone. Chef ta tabata di nos kinan, e smak ke ta pone den kuminda, bo ta wak esò bi ta kasi sigur ku nesnan ku ta wak na e momento a bisa, e kushina ta abri pasobra nos tin gana bin kome, pasobra e kuminda ta mustra i mi ta konvensí ke ta dushi tambe. Esaki ta djis un bista pa bo wak kon bunita nos presentashonnan ta i asina ta bai ta tambe den e Christmas menu no. Asina mes, e prome dos menusnan berdad ta bay tin three courses, ke men ta bo ta bay haya bo appetizer, bo main course y bo dessert. Anto e private dining experience ta actually un five course experience. Tur ta plated, ke men e ora bo ta bin, bo ta sinta trankil, bo no tin ku lanta bay na ningun buffet, djis sinta y nos lo sirbi bo. Tur kos. Servisio kompleto. I aki e pregunta ta bin, di gruponan di kuantu ta mínimo te un máksimo? Nos ta tuma entrante dos persona i nos por bai te ku 25 persona den restaurant komo grupo, pero manera Sigleen a menshoná un tiki mas trempan, nos tin e opshon di hasi eventonan tambe, ke men una bes ku e grupo ta mas grandi ku 25 persona e ora nan e ta bira un parti di evento. Wow! I tur esaki bo ta haya kinan na Hyatt Place. Mi ke menshoná ku no solamente nos parking lot ta asina amplio, pero ta asina sigur, bo ta para bo outo, bo ta drenta, ei e lugá ta masha bunita, por sierto ku boso nan a dekor'é kaba ku e ambiente di di fin di aña. Mi ke mende bo tin ku djis yega kinan pa hasi reservashon desde e momento ki ku nos ta papiando, nos por kuminsá reservá kaba via kon nos ta hasi esaki? Sigur cu si. Nos ta tumando reservacion caba pa Pasco. Por tuma contacto cu nos colega Lishaira. E ta bezig ta haciendo tur e arrangementsnan pa tur e reservationsnan di grupo pa Pasco. Anto su number di contacto ta 523 12 12. Ke manera ori nan por tuma contacto cune y e ta laga nos sa ken ta e personanan cu ta bay bini y pa cualkier dining experience nan por join nos. Te ki tempo esaki ta bay ta cu bo por experiencia e Christmas menu nan? Nos ta bay ta haciendo e full e temporada except dia 25 y dia prome. Ke men de te di awor akinan te cu 31 di december except e dos dianan ey. Y atrobe abo tin cu djis bin cu bo grupo, e ta cuminsa na dos bay na 25 of hopi mas y ahora e abo tambe ta haya experiencia unico kinan y di saborea platonan hopi dushi mes y exclusivo tambe di nos chefnan internacional cu nos tin den cas cu ta prepara cada un di e platonan akinan. Sigur cu si, nos chef Jason, el a join nos awe nochi tambe, ke men e ta esun cu tur su amor e ta prepara tur e cumindanan pa tur hende por bin y disfruta di esey. Y bo sa ma gusta e platonan pasobra nan presentacion ta bunita, mesun co carga manera nos gusta, nos Rubiano ta gusta co bon bon prepara. Sí, manera cu Siglena a menciona trempan, nos ta focus hopi riba nos market local, ke men pa nos esey ta hopi importante, bo mes sa nos tur ta gusta come, ke men esey pa nos ta, p'esey nos ta zorg pa tur tin e appetizer, e main course, e dessert y pa por bin enjoy full cerca nos. Y atrobe si bo kier algo special tambe ta posibel, no? Si bo ta bisa ami kier algo extra of special den mi menu tambe ta posibel. Sí, nos ta conocí actually caba pa ta tailor na cada gusto, ke men si tin cualkier cos, cualkier restrictions of cualkier cambio cu lo kier haci riba e menu, semper nos ta open pa haci esey, ke men. Chef Jason, no? Chef Jason. Chef Jason ta ta hopi flexibel, e ta bin cu bon bij studia, e tin un team cu ta yud'ele, ke men si bo kier haci algun cambio tambe ta posibel. Sí, djis laga nos sa cu tempo y nos ta make it all happen. Hopi nice. Mi ke bo menciona e number atrobe pa asina haci reservacion. By the way, mester reserva tempran, paso si boso block por ehempel un fecha bo no por habia mas. Sí, actualmente ya nos tin basta reservations drentando, ke men nos tin algun dia of basta dia available, pero no ta tur dia nos tin available, pero e number di telefon ta 523 12 12 y cu Lishaira, pidi pa Lishaira. Li Shaira. No ta bai pidi pa otro nomber, so ta Li Shaira ta encarga cu esaki. Pero bunita presentacion atrobe chef, hopi danki Jason, pasobra no solamente e platonan ki bo sa no, e color ta matando nos kinan, pero nan ta bunita y atrobe suficiente. Mi ta kere hopi biaha nos ta bisa e rubiano ta come cu wow, nos ta wak con hopi cuminda ta aki, e ta bin hopi bon prepara. Sigur cu si. So nos ta invita tur hende pa join nos. Nos ta bezig caba di awor aki nan caba, so anytime cu nan kier haci nan celebracion, sea ta un grupo, un grupo di famia, un grupo di compania, por ta bo bisa no, mi oficina no tin tanto hende den dje, please, please just reach out na nos y nos ta make it happen pa nan. Hopi danki y abo tambe por haci esaki. Pa awor aki boso nan a firma e dos plato grandisimo cu tin e terasa. Esaki nan ta e ham cu. Esey ta nos ham y nos turkey. Kimen pa bo sa cu esey tambe upgrade. Pasobra esaki nan tambe ta den e plato anto super grandi. Asina ta nos ta invita bo pa bin aki nan na Hyatt Place. Esaki ta the place to be. Pa awor aki e bon conseho. Aki rato nos prome edicion aki nan for di Hyatt Place nos ta back. ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Setar, chill chill basila bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon non-stop, boshi data mi no por stop. Mas data ku Setar, mas ku bo por imagina. E wegi data ta domina, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku Hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Setar. Creando conexion. Y nos ta back televidente awe nochi y a caba poco poco den e parti final di nos edicion, nos prome edicion cu tabata un edicion hopi bunita un bia mas aki for di Hyatt Place. Nos kier a gradici Chris Cross inmensamente y Edjean Semeleer tambe pa compaña nos den nos prome edicion. No ta no ta e ultimo biaha, nan lo wordo invita sigur mas biaha den Magia di Pasco. Kico nos a scucha ultimo akinan? Kua di nan? Gozadera? Ah, goza, ah, man kere gozadera, man kere gozadera. Gozadera. Gozadera, gozadera. Bida ta un fiesta, laga nos tur celebra. Bawa? Gozadera, gozadera. Nos no bin. Gozadera, nos no a bin pa keda, huntu nos ta festeha, bida ta un regalo, apreci'e. Awe mi ta invita bo pa nos barandia un rato, nos ta grita, nos ta goza, nos ta baila, nos ta canta. Gozadera, gozadera, bida ta un fiesta, laga nos tur celebra. Gozadera, gozadera, nos no a bin pa keda, chel bai golte no por mas. Ya. That's it? Nos tin uma. Con mi burrito sabanero voy camino de Belén. Con mi burrito sabanero voy camino de Belén. Si me ven, si me ven, voy camino de Belén. Ay, si me ven, si me ven, voy camino de Belén. Con mi cuatrico voy cantando, mi burrito va trotando. Con mi cuatrico voy cantando, mi burrito va trotando. Si me ven, si me ven, voy camino de Belén. Si me ven, si me ven, voy camino de Belén. El lucerito mañanero ilumina mi sendero. El lucerito mañanero ilumina mi sendero. Si me ven, si me ven, voy camino de Belén. Ay, si me ven, si me ven, voy camino de Belén. Tuki, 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 da. Apúrate, mi burrito, que ya vamos a llegar. Tuki, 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 tuki. Apúrate, mi burrito, vamos a ver a Jesús. Con mi burrito sabanero voy camino de Belén. Con mi burrito sabanero voy camino de Belén. Voy camino de Belén, ay, si me ven, si me ven. Voy camino de Belén con mi cuatrico voy cantando, mi burrito va trotando. Con mi cuatrico voy cantando, mi burrito va trotando. Ay, si me ven, si me ven, voy camino de Belén. Tuki, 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 ta. Apúrate, mi burrito, que ya vamos a llegar. Tuki, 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 ta. Apúrate, mi burrito, vamos a ver a Jesús con mi burrito saba. ¡Eso! Sabanero, voy camino de Belén. Si me ven, si me ven, voy camino de Belén. Si me ven, si me ven, voy camino de Belén. Ay, si me ven, si me ven, voy camino de Belén. Si me ven, si me ven, voy camino de Belén. ¡Eso! Aplauso pa Las Únicas. Y Durende. Thank you, thank you. Wow, esey ta otro manera un combinacion di Edjean, Chris Cross y Las Únicas den otro. Zona bon, zona super bon. Nos a yega na parti final di nos edicion di Magia di Pasco. E prome edicion tabata un exito super, super grandi. Nos kier a gradici prome cu tur cos na nos crew, pero tambe na Hyatt Place cu tabata tin nos awenochi un anochi sublime, super great. Y mi tin sigur e representantenan di Hyatt Place kier a gradici bo y invita bo pa kinan. Mi ke cuminsa net ban di mi akinan pa asina ki invita tur hende pa yega aki na Hyatt. Si, berdad. Masha danki. Nos kier a gradici bosonan tambe pa tabata kinan cu nos awenochi. Pero nos kier a invita tur hende djis reach out na nos, sea pa bo evento, bo momento special, un little dinner cu bo famia, djis reach out anytime na nos y nos lo make it happen pa bosonan. Super! Un aplauso pa Hyatt Place pa mi por favor. Xiomara? Glenn, hopi hopi danki y atrobe nos a sinti nos na cas y e ta cas di tur nos localnan. Sigur cu si, Xiomara. Masha danki na pa e oportunidad. Na tur nos televidentesnan nos ta warda boso, corda book boso reservation, book boso hotelkamber. Dus nos ta warda boso paso nos ta un hotel cu echt ta dedica na nos localnan, pa nos local ta hopi cerca di nos curason. Nos ta dedica tur luna cu specials na nos localnan paso nos ke mira boso aki den, nos ke mira boso relax, enjoy y disfruta di loke di tur loke nos tin pa ofrece na bosonan. Hopi hopi danki. Xiomara, asina tambe nos a yega na final televidente, super danki pa bo sintonia awe nochi, no lubida djabièrnè nos ta e bek nuebor, djabièrnè nos ta na San Nicolas, Xiomara. Na O'Neill's Kitchen. Nos ta warda bo djabièrnè, pasa un bon nochi, drumi dushi y nos ta topa bek djabièrnè cu Dios su poder. Ata aki Las Unicas, danki, bon nochi! La pava en la casa, la van a matar. La van a matar. La pavita tiene la pata quebrao. La pava en la casa, la van a matar. La pavita tiene la pata quebrao. Ay, la pava en la casa. La van a matar. Ay, mira la pavita tiene. La pata quebrao. Ay, la pava en la casa. La van a matar. Ay, mira la pavita tiene. La pata quebrao. Danki.